rechinas los dientes y tienes bruxismo, prueba a utilizar esta moxa que está compuesta por hierbas llamadas Artemisa, que son unas hierbas que relajan mucho la musculatura. Por lo tanto, si bruxas, lo que haces es masticar así un poquito y encontramos aquí el músculo masetero y lo que hacemos es poner la moxa esta aquí, le ponemos un poquito de calor hasta que eche humo y lo dejamos ahí hasta que se consuma por completo la artemisa. Esto lo que va a hacer es relajar esta musculatura y va a hacer que tu bruxismo disminuya. En mi perfil encontrarás los 10 ejercicios más importantes para disminuir el bruxismo, así que vete ya.